Yn y cyfamser, ym Mhrifysgol Caerdydd, mae'r Dynasoddion Disglair yn chwilio am bobl gyffredin i ymuno yn ein cynhadaeth i ddod yn Dynasoddion Disglair. Mae'r tasg yr wythnos hon yn cael ei harwain gan Mrs C, a'i uwchbywr yw gwybodaeth. Mae Mrs C yn credu i fod yn ddynesydd disglair, rhaid i bobl dysgu sut i fod yn wrthhiliol drwy gymorth ac edrych ar ôl phobl sydd ddim yn edrych yr un fath â nhw, neu swnio'r un fath, neu sydd gyda diwylliant gwahanol. Yn anffodus, mae rai pobl o ethnig lleiafrifol yn cael ei gadael allan o'r gymuned yn aml, oherwydd sut maen nhw'n edrych, swnio neu fyw. Mae Mrs C yn credu fod gyda gwybodaeth a dealltwriaeth gallai phobl dysgu sut i fod yn deg a gweithio fel tîm. Mae Prifysgol Caerdydd yn cynnig lawer o gyrsiau ble gallai pobl dysgu pethau newydd. Mae myfyrwyr yn dod o led y byd i astudio yma a chael dathliad arbennig wrth raddio. Wedyn, gallant nhw cael swyddi pwysig neu swyddi pwerus. Weithiau, hyd yn oed pryd mae pobl o ethnig lleiafrif yn cael y marciau gorau mewn arholiadau, nid ydyn nhw'n cael y swyddi hyn. Gallai hyn fod oherwydd rheolwyr yn methu yn ganu eu henw, neu nad ydynt yn hoffi o ble maen nhw'n dod, neu sut maen nhw'n fyw. Yn ffodus, mae'r Llywodraeth Cymraeg wedi ymdopi cynllun gwrthhiliol. Mae hyn yn ddweud fod rhaid i bobl o gefndiroedd ethnig lleiafrif cael cyfleoedd cyfartal mewn addysg, gwaith a'r gymdeithas. Mae'n golygu fod rhaid i bob person dysgu ei hunain a'i mudiadau sut i fod yn wrthhiliol. Felly, mae Cymru yn gallu fod gwlad sy'n annog amrywiaeth ac yn sefyll yn erbyn unrhyw fath o wahaniaethu anheg i bawb cael yr un cyfleoedd. Mae Mrs C mor falch bod pobl yn ddechrau dod yn wrthhiliol. Mae'n ei galw'n ddynasoddion disglair ac yn rhoi darn gwybodaeth eiraid. Ydych chi am fod yn ddynesydd disglair? Ym mha ffyrdd ydych chi'n meddwl y gall pobl fod yn wrthhiliol? Gadewch i ni gael gwybod drwy dderbyn y genhadaeth gwybodaeth yn eich llyfr gwaith Dynasoddion Disglair.